Masanton kabuasan ed sikayo, ogogaw. Kumusta ki la? Maliket ak ta walay balon aaralen tayo natan. Say istorya tayo natan, say pamagat to, Gala, Manggalaw Ta. Insulat nen Rosalia A. Daroy. Walay sanagin kambal, say ngaran da, si Gayong tan si Gaying. Labalabay dan dua so manggalaw. Sakey agew, tinawag nen Gayong si agi ton Gaying. "Gala, manggalaw ta!" kuanen Gayong ed kinen Gaying. Inala nen Gaying so paborito ton garing. Inala met nen Gayong so balon gitara to ya initer nen Lucky Goryo. Malikeliket so sanagin Gayong tan Gaying ed panggagalaw da. Agustoan yo so istorya tayo, ogogaw? Maong sirin no agustoan yo. Natan, ebatan tayo ray tepet. Siopa iray duaran sanagi ya abitla ed istorya? Duga, si Gayong tan si Gaying. Anto so paboriton galaw-galaw nen Gaying? Duga kayo lamet. Garing so paborito ton galaw-galaw. Anto so balon galaw-galaw nen Gayong? Duga, gitara so balon galaw-galaw nen Gayong. Siopay angiter na balon gitara nen Gayong? Duga, say ebat, Lucky Goryo. No sikayo si Gayong tan Gaying, antoy nalikna yo no walay balon galaw-galaw yo? Maong. Antoy nepeg tayon tandaan no sikayoy manggagalaw? Duga, nepeg yon manasikaso pian ag kayo narisgo. Antoy niiter na panaggalaw ed laman tayo? Duga lamet. Pabiskegen to so laman tayo. Natan, basaen tayo ray salitan onggagapo ed letran G ya inusar ed istorya. Gayong, gaying, garing, gitara, goryo. Anto so onaan a letra da irayan salita? Duga, letran G. Anton letra so nanenengneng yo, ogogaw? Duga, letran G. Anta yo so tanol to? Say tanol to, G. Uliten ko, G. Ulit yo pa met, ogogaw. G. Maong. Anta yo la so tanol na letran G? Maong sirin no anta yo la. Natan, ogogaw, tepetan ta kayo. Anto so nanenengneng yo ed ritrato? Duga, gatas. Oniinom kayoy gatas, ogogaw? Maong sirin. Basaen tayo pa so akasulat ed leksab na ritrato. Gatas. Uliten, gatas. Basaen tayo so pamitla ya akasulat ed duaran kahon. Gatas. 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 Itipak tayo pa sirin, ogogaw. Gatas. Pigaran tipak, ogogaw? Duga, duaran tipak. Natan, ogogaw, basaen tayo iray salita, pamitla, tan letra ya akasulat. Ready ki la, ogogaw? Gatas. Ga. G. G. Ga. Gatas. Uliten tayo, ogogaw, a. Ready ki la? Gatas. Ga. G. G. Gatas. Gali lan mambasa tan mansulat, ogogaw. A. La. Yo. Lo. Ga. Ba. Las. Boy. Ma. Mo. Tas. Lom. Ta. Bo. So. Yo. Natan, mantoop tayo na salita. Ta. Bo. La. Mo. Yo. Yo. A. So. Lom. Boy. Ga. Tas. Natan, ogogaw, basaen tayo ray salita, kapegpeg tan balikas. Sam. Ba. So. Sambaso so gatas to. Sambaso so gatas. Sambaso so. Sambaso. Natan, ogogaw, sigawen tayo mansulat na letran G. Letran G. Manggaway pakurban, paarap ed kawigi, paleksab, pakawanan, patagey, tan manggaway gulis ed pegley. Uliten tayo. Manggaway pakurban paarap ed kawigi, paleksab, pakawanan, patagey, tan manggaway gulis ed pegley. Sikayo met, ogogaw. Manggaway pakurban paarap ed kawigi, paleksab, pakawanan, patagey, tan manggaway gulis ed pegley. Natan, melag ya letran G. Manlapud pegley ya gulis, pakurban pakawigi tan pakawanan, manggulis ya paabeban paarap ed kawigi. Uliten tayo. Manlapud pegley ya gulis, pakurban pakawigi tan pakawanan, manggulis ya paabeban paarap ed kawigi. Uliten ti lamet, ogogaw. Manlapud pegley ya gulis, pakurban pakawigi tan pakawanan, manggulis ya paabeban paarap ed kawigi. Komon dakel a naaralan yo, ogogaw. Anggad saya labat, mananengneng ti lamet ed ontombok ya agew. Bye-bye!